Iya. On ma na pinasahat ni raja i. Makana sai si torpang torus si kami. Jama moto. Oh, Bang Guru. Bete ma jo, annon ma tong hupaulak da, Bang. Ndang pola hupaulak annon tu tanami do. Itu hupaulak do annon. Ai do dokkon ia. Nama asa sude tu hami jo pinompar ni ompung nami on laho manjama. Ala on dope langsung dibereng hami. Jadi nangkaning sai loja do panotnoti on. Asingku tutu na di hutanta na parjolo, sai tutu na lian ni ompunta on. Adong margaris-garis dope, na baen hamu do rahuna ate. Kawan na on, ndang na songon on di jalo namboru nami. Na songon i hian rante ni. Na songon i. Mauliate, Pak. Mauliate, Tulang. Apala na disulut di tulang raja i. Molo haroro ni tutuon tu hami, tolu do hami martarian. Borumuna. Olang baru. Hami ma sian Pudan. Jadi, dung leleng ro boru Aritonang borumuna tu hami, mangalap pangusiang ma hami. Olang boru. Hape nga jumolo dilehon tu siangkangan do sipaidua. Jadi ndang adong be sipaborhaton ni raja i. Dibuat ma tutu on, didok ma hatana. Tutu gabe ma ho boru, tutu mamora tu joloan ni ari on. Jadi goarna do daina tulang, anggo di hagabeon, nang di hamoraon, nang di pangkat tu jalo hami do tulang. Songon hata ni tutu on, i do hata ni ompung i na jolo i. Tutu gabe ma ho, tutu mamora, boru Oloan, i ma hatana. Ai si Olo do inna goar ni ompung nami boru i. I ma borumuna i da nami. Jadi si Olo hira goar ni baoa. Boru Oloan. Jadi mauliate amang boru, laho patangkas ma sonari. Olo. Tona ni bapa tu hami, tarsingot tutu on. Olo. Na parjolo sahali, dilean ma inna tano. Ai bidang do ompung. Bidang do tano ni ompunta i 80 hektar na baru pe diukur si Barus. Pendidik ni, boleh dope nuaeng pendidik tadi takut. Na baru pe diukur halak i on. 80 hektar ma. Dilean ma inna tano, ndang di au tano i bapa. Inna, dilean horbo. Ndang dijalo. Dilean dengke. Ndang dijalo. Ai aha be ho inna. Ni on ma tutu on di au bapa, asa tutu au gabe tutu mamora. I ma. Di sarupa do amang boru. I do. Tona ni bapangki. Olo. Tu hami, tona ni namboru nami tu hamu. Olo, songon i do. Jadi ibaen na pola sihol rohangku amang boru. Olo. Ibaen na hurok nangkaning, nga jalan 64 taon au. Hubereng pe nangkin dope on. Jadi, tole ma, tole ma. Bukan i ma, nangkin dibasa rohangku, kok hujama do. Oha, jamamuna do. Jamamu ma, alai anggo mambuat ndang boi. Ndang betul. Ndang boi. Ndang adong sisa ndang ilian ah. Nga tutu di hami. Tutu gabe, tutu mamora. Olo. Tu joloan ni ari on. I do. I ma. Ndang tarasap dohot hepeng on raja nami. Olo, amang boru. Dibuat pe sapotik emir ka 100.000 ndang leanon nami on. Ndang leanon nami. I ma tutu, i ma tutu. I do na betul jo, betul jo, amang boru. Oh, ndang pola. Betul jo, amang boru. Adong na hurokkon. Huulak pe annon. Maksud tu songon on, amang boru. Alana hubege nangkaning 30 hamu. Na, nampuna si Minon. Hape adong dope mungkin na so ro tuson nuaeng. Agu. Maksud tu ise, amang boru. Asa sude do hamu gelleng nami mamereng on, na hami ma na mangalean on. Ompung nami ma na mangalean on tu hamu. Ba i do. Jadi na hurok disi. Pangidoan nami, hami hula-hulam. Ala disi dope nang hinamboru ni ompunta i. Silean tutu on. Dohot tanona i disi dope. Pangidoan nami, lumobi di hamu pangaranto. Ingkon boanon ni bona pasogit on do hamu pangaranto i, ziarah tu hinamboru ni ompunta i. I ma pangidoan nami, siap. Na maingani hinamboru ni ompunta i. Olo raja nami, adong ma, sai jumpang ma ari na denggan raja. I ma amang boru, hupaulak pe, unang, olo. Pola hupaulak pe ningku nangkaning. Jadi on ma ingkon na mulak ma ate. Bah, mulak ma. Mulak ma tu barana. Olo amang boru, olo amang boru. Holan boru. Jadi do songon na hudok on, ndang boru pos ni rohangku, ingkon pos do rohangku ingkon na ro rohamu laho ziarah tu hinambar ni ompunta i. Mauliate. Jadi,